Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Salwa dari SMK 7 Samarinda, jurusan TKJ. Ingin mengerjakan tugas bulan 1 minggu keempat. Oke, langsung saja. Saya akan menjelaskan dari MT Finland sini. Finland sini kita pasangkan ke pin 5, belajarnya 4 dan smoothnya di titik 0. Contoh ini tegangannya seberapa tegangannya yang kita inginkan. Dan di bawah sini ada green output, buzzer output, smooth input. Lalu di bawahnya ada analog sensor, di mana gunanya mengecek apakah tegangan listriknya lebih besar dari tegangan sensor thresholdnya. Setelah itu ada analog sensor. Di sini ada digital white, greenland, nilai high pan buzzernya nyala, nilainya 10.000. Digital white-nya low, tidak menyala, notennya buzzernya tidak menyala, nilainya 1000. Oke, sekian dari saya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.